Hi guys. Nagunsa mo karon guys. Please. Guys, mingo kay guys again niya. Igang kay guys. Dito mo lang sa plaza guys. Kuchi mo na. Ang disco to niya dami guys. Guys, yeah. Chat. Ay, sige pagwapa diya. Sige pagwapa. Gwapa na daan. Bye-bye. Say bye-bye. Kami na stick it I can say as for hours. Wait lang na nag-sing. It's all of you. Wala din. I was just a Nakakakwarta guys. Hi po. Guys. Guys, basta comment lang mo guys. Comment lang sa Comment lang mo unsa inyong gusto. Comment sa comment section. Guys. Gusto sa estudyante dyan mga bright guys. Tagal na kang cellphone guys. Wala, grabe. Guys, halit na mo dyan. Comment ng heart. Comment ng heart? Hindi, comment ng heart. Heart, good. Gabi ka heart. Nabe na kan duha na kabuo. Wala nag-heart. Isa to. Hi guys. Thank you sa pag-heart, guys. Thank you sa pag-heart guys. Guys, thank you sa pag-heart. Copy kay God. Pasko na guys. Pang libre mo. Wait lang. Asa man kung Condi rin ba? Shout out kung Catcher and Condi. Sige. Yeah! Kira na yun. Dali na. Shout out na. Shout out. Shout out po. Sabihon. Mga po yung nag-on. Ginagawa. Shout out po ko kang Hazel. Shout out Hazel GNT Sabihon. Yeah! Yeah! Perfect! Grabe yun sila mga pakoy. Guys! May mga kaitok. Kabalo ko mo guys. Wala na rin yung mga plastic. Comment lang mo sa Sikson. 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 Grabe ka Sikson. Atong kwan. Make up. Hahaha.